بەڵێ ئازیزان، ئێستاکە دەچینە لای یەکێک لەو کەسایەتیان، یەکێک لە پالیگلۆتەکان. زانین ئایا ئەم پۆلیگلۆتانە Ali Pirhani is a 24-year-old boy بەڵێ ئەلی پیرهانی تەمەنی 24 ساڵە دیارە لەو کاتێککە ئەم مقابلەی who has been proven to know 19 languages proficiently. I just use symbols. I mean, by symbol I mean, for example, when I saw the word le ciel, I mean the sky in French, I just kept it in my mind, just like a character, just like a symbol, and I just knew the meaning in Persian. After that, I just tried to repeat, to just speak with myself. Born in the Iranian city of Hamadan بەڵێ لە هەمەدان لەدایک بووە in 1985. 1985 لە 1985 He is presently studying MA in English teaching and international law. ئێستاکە MA خوێنێت لە وتنەوەی زمانی ئینگلیزی و یاسای نێودەوڵەتی. I have to say that no one in my family. ئەڵێ ئەمێ ئەو بڵێم کە یەک کەس نییە لە عایلەکەمە. No one. هیچ کەسێک. Even now, right Even now تەنانەت ئێستا now knows English. کە ئینگلیزی بزانێت. Even in English, so I تەنانەت just ئینگلیزیش. learn all of these languages by my own. هەموو ئەو زمانانی کە فێر بووم هەر خۆم فێر بووم. Not at school. نە لە قوتابخانەیە، Institutes. نە لە پەیمانگای. Oui, maintenant. ئەو ئێستا بە زمانی فەڕەنسی قسەکات. ئەڵێ I'm now learning Japanese and Chinese. ئەڵێ ئێستاکە خەریکی فێربوونی زمانی یابانی و چینیم. Je suis en train d'apprendre par exemple la langue chinoise, la langue japonaise. Il faut dire que pour le manque du temps, j'ai appris par exemple ئەڵێ زمانی ڕۆمانی و سویدیش هەر لە مەتار فێر بووم. romanien, suédoise en avion. The languages he knows ئەمە ئەو زمانانەیە کە ئەیزان. include French, فەڕەنسی، German, ئەڵمانی، ئیسپانی، Spanish, ئیتالی، Italian, ئینگلیزی، English, Hindi, هندی، ڕۆمانی، Romanian, سویدی، ڕووسی، Swedish, Russian, عربی، Arabic, تورکی، Turkish, پورتوگالی و ئێسپرانتۆ، Portuguese, Esperanto, سەواحیلی و فنلەندی و Swahili, Finnish, زمانی ئەڵمانی، Dutch, Pahlavi, زمانی پەهلەوی و زمانی هۆڵەندی و پەهلەوی و عیبری لەگەڵ زمانی یۆنانی. جارێککە دووبارەیەکە بۆ تەماشاکان بزانن ئەم قوڕا languages he knows include French, German, Spanish, Italian, English, Hindi, Romanian, Swedish, Russian, Arabic, Turkish, Portuguese, Esperanto, Swahili, Finnish, Dutch, Pahlavi, Hebrew, and Greek. Ich denke nicht, dass Kennen verschiedene Sprachen ist wirklich بەڵێ so لە ڕاستیە گرنگە بزانین ئەم کەسانە واقعین و لەم دنیاە ئەژین، بەڵام بۆچی ئەمانە ئەو هەموو زمانە ئەزانن. یەکێک لە هۆکارەکان ئەوەیە کە ئەمانە ڕێیان کەوتووەتە ڕێگە باشەکەی فێربوونی زمان، کە ئێمە ئەتوانین بە سوود وەرگرتن لە توانای ئەم جۆرە کەسانە لە ڕێی گفتوگۆکانیان، مقابلەکانیان، وانەوتنەوەکانیان، ئێمەش ئەو ڕێگایانە فێر ببین و بتوانین بەکاری بهێنین کە خۆشبەختانە ئەو کات ئەتوانین بە ئاسانی فێری زمانێک ببین لە کاتێکە خەڵکانێکی زۆر لە هەموو دنیا پارێکی زۆرێن، ساڵانێکی زۆر خەریکی فێربوونی زمانن، بەڵام بەداخەوە هەر فێر نابن. مثلا داشتم با خودم فرانسه صحبت میکردم، رفته بودم تو مود مثلا شبکه‌های فرانسه. پێم خۆشە کە هەموو قسەکانی وەربگەڕم و باسی کەم، بەڵام ئەمە سەرەتای کۆرسەکەمانە، واتە بەشدار بوو زۆر سوودمەند نابێت لەوەی کە ئێمە هەموو ئەو بابەتی بۆ وەی گەڕان بکەین، چونکە لە کۆرسەکە باز لەوە ئەکەین ئەمانە چۆن فێر بوون. ئەچینە لای کەسایەتێکی تر کە ئەویش یەکێکە لەوانەی کە زمانێکی زۆر ئەزانێت. If you've ever tried to pick up a new language and struggled, or traveled to a foreign country where even the simplest words still don't make sense,
Imagine being able to master huge numbers of languages with ease. بەڵێ ئێستاکە ئەتوانی وتەکانی ئەم پێشکەشکارەتان بۆ بکەین بە کوردی. Makes sense. If you've ever tried to pick up a new ئەگەر هەرگیز هەوڵیاوە language کە and struggled or زمانێک وەرگری بۆ فێربوون و خۆتی لەگەڵ زەحمەتیاوە traveled to a foreign country where یان هەوڵیاوە بچی بۆ زمانێکی بۆ وڵاتێکی even the بیانی simplest words still don't make sense. جاری وا هەیە تەنانەت بەکارهێنانی چەند وشەیەکی ئاسانیش شتێکی طەبیعی نییە زۆر وەکڵێ. Imagine being able to master تەسەووری کە کەسێ بتوانێ huge numbers of languages کۆمەڵێکی زۆر لە with زمانەکان ease. بە ئاسانی Such people do فێربێوە بەکاری exist. بێ. ئایا بەڕاستی ئەم جۆرە کەسانە؟ بەڵێ ئەم جۆرە کەسانە بوونی. They're called hyperpolyglot, ئەمانە پیان ئەوترێ hyperpolyglotەکان. a rare breed that can speak 6, sometimes هەیە 6 10 or even زمان 20 هەیە تەنانەت 20 زمان. languages. The question that riddles scientists today is, جا لێرەوە ئەیپەڕێنین بۆ ئەوەی گوێبیستی ئەو کەسایەتیە بین بزانین چیاڵە چکە لە هەر یەکێک لەم ڤیدیۆانە خۆتان ئەتوان لە یوتیوب دایبەزیان تەماشای بکەن. بەڵێ ئەمە یەکێکە لەو کەسانە. At a downtown Toronto bar, the buzz of languages is a veritable soundtrack to the United Nations. Increíble. And here at this language meetup, Axel Van Hout navigates effortlessly through nearly all of them. کەسێک بەبێ ئەوی زۆر خۆی عەزیەت با لەگەڵ ئەو هەموو خەڵکە هەریەکێکیان زمانی تێجاوز ساکات. He is a hyperpolyglot. ئەمە یەکێکە لە hyperpolyglotەکان capable of conversing in a staggering 22 languages. کە ئەتوانێت 22 زمان By his count, that is the highest number of anyone in the country, if not the continent. It is an average یەکێک لەوانی کە لە وڵاتە یەکەمە کە زۆر سنگ زمان ئەزانێ بەڵام ئەمە هەموو قارەکەژنەوەتە لە ئەمریکا خەڵکی day when Axel dabbles in a dozen or so languages at the office, where he works as a لە ئۆفیسەکەیە بەو شێوازە لەگەڵ manager of interpreters. خەڵکی وڵاتێکە And it doesn't end there. Once at home, مۆزوعەکە لێرە کۆتایی نایە کە لەگەڵانە his nightly studying begins. بەڵکو لە ماڵەوە دەسەکات بە For something like 6 to 8 hours, I would say no more than 10 depending on the night of the week. لە پێشەوەکانی هەفتەکە ئەم بەشەوە مطالعەکە 6 ساعات یان 8 ساعات بە پێشەوەکان ئەم کەسە خەریکی مطالعەکردنە. His goal is to study up to 16 languages a night. ئامانجی ئەوەیە کە شەوانە بتوانێت بە 16 زمانی جیاواز And he says he can feel his brain powering up باوەڕی وایە کە مێشکی when بەقوترە faced بێ with something more challenging. کاتێککە ڕوبەڕووی شتانێکە بێتەوە کە کێشمە کێشە سراعی تایە قورسە. That's why I make sure that I eat a lot, especially protein, before ئەڵێ بێت دڵنیا بم کە پرۆتینێکی باشم خواردووە starting. پێش دەست پێکرد. protein before you start your reading. ئەڵێ پێشەوەی کە دەست پێ بکەیت تۆ پرۆتین بەکارێنی. 100%. Without protein, I can't focus. ئەڵێ لە 100% بەڕاستی من بەبێ خواردنی پرۆتین ناتوانم ئەستان Zero. This is just like تەرکیزم a سفرە. workout. ئەڵێ just like a workout واتە بالضبط وەکو وەرزش وایە وەکو هاچی بۆ قاع و بۆ جیم و تەمرین خەڵکانێک گەچن تەمرینەکەن پێشتر پرۆتین بەکارێنن و زۆر شتی تر بەکارێنن. Manhattan, Tim Donor blends in like ئەمە تیم دەونەرە any other teenager. وەکو هەر گەنجێک His time spent skateboarding, کات لەگەڵ سکەیتبۆردی نەبات watching movies, تەماشاکردنی and keeping his iPod playlist up to date. یان It's just the movies ئایپادێکی Tim's watching happen to be in Farsi. His comics ئەو فیلمانەی سریەکە فیلمی فارسیە are in Bengali, شتە کۆمیدیەکانی کە ئیخوێنێتەوە بەنگالیە. Superman in Bengali. and his iPod features hits from Iran. ئایپادەکە شتی ئێرانی کە جیش مسئلی سوزان خانوم میخوامیام در خونتون It is the life of the teenage hyperpolyglot, ئەمە ژیانی گەنجێکی هایپەرپۆلیگلۆتە. perhaps one of the youngest in the world. تقریبا گەنجترین لە وڵاتە. ئەڵێ how old are you؟ تەمەنت چەنە؟ 16. 16 ساڵ. And how many languages do you speak? بە چەند زمان قساکەی؟ I'd say the grand total of languages that I've studied or that I'm familiar with ئەڵێ بەعام هەموو ئەوانەی کە من پێ is ئاشنام a little bit more than 20. کەمێ زیاترە لە 20.
واتە زیاد 20 زمان 20 languages. Tim only started 3 years ago 3 ساڵ لەوە پێش when he دەست picked up Hebrew around the time of his bar mitzvah. زمانی عیبری Now he tries to speak 8 to 10 languages a day. ئێستا ئامانجی ئەوەیە هەموو ڕۆژێ نزیکەی تا 10 زمان قسە بکا بەواقع. I heard a cab driver speaking in Hausa, so I threw around a few phrases. In how And his list of languages is rather obscure. you can communicate in Ojibwe? It's incredibly hard, but yeah. And you're learning? Can't do. So this is a language. Actually, I think that, to put it mildly, First, deconstruct. it is very cool. تەماشاکە There is a formula for ئەمە چییە بەدەستیەوە؟ یەکێ لەو شتانەی کە لەم کۆرسە ئەمێ فێرتان کەم ئەوەیە ئەم شتە چییە بەدەستیەوە؟ ئەم کاغەزە his چییە؟ learning. چۆن بەکاری؟ First, deconstructing a language into its grammar and syntax, and then punching in the vocabulary like cracking a code. But one thing that's also very important for me is translating everything I can. ئەڵێ یەکێ لەو شتانی کە بۆم زۆر گرنگە تەرجمەکردنی هەر شتێکە کە ئەیبیستم Mentally. لە مێشکمە mentally. What do you mean? ئەڵێ مەبەستە چییە؟ I've been translating while you've been talking to me. ئەڵێ کەسێ تۆ قسە بۆ منەکەی من تەرجمەیەکەم. Into what languages? بۆ چ زمانێ؟ Well, I've been doing Farsi بۆ زمانی فارسی and و also German. I'm هەروەها trying to think ئەڵمانیش. through what you're saying in German. ئەڵێ کاتێک کە تۆ قسەم بۆکەی من قسەکانی تۆ تەرجمەکەم بۆ زمانی فارسی So و you're ئەڵمانی. having 3 simultaneous conversations ئەڵێ تۆ هاوزەمان یعنی سێ زمان in لەمێشتا English, Farsi, and German right ئینگلیزی فارسی و ئەڵمانی I لێکە؟ can do more. ئەڵێ تۆم زیاتریشی بکەم. جا هیوام وایە ئەم شتانەتان لەبیر نەچێتەوە لە کاتی باسکردنی ستراتیژیەکانە ئاماژە ئەکەین بەوەی کە ئەمە چ ڕازێکە ئەمە چ ڕازێکی فێربوونی زمانە کە جاری وا هەیە تۆ هەر لە خۆتەوە ڕێتەکەوێت لە ڕازێکی فێربوونی زمان و وا ئەکا کە تۆ لە ماوەیەشی کەمە فێری زمان ببی یەکێکی کە لەولاوە زۆر خۆی مانووەکە ئەچێ بۆ بەشی ئینگلیزی 4 ساڵ لەوێ ئەخوێنە دوایی ئەتەوە سێرەکەی هەر هێشتا هیچ فێر نەبووە. The irony of being able to be so social by speaking so many languages is that being a hyperpolyglot can also be a solitary Tim. Richard has Since I've been up and down really different. When people say هەردووکیان پۆلیگلۆتن پێکەوە بە واقعی ئەچن بۆ شوێنی خەڵکە جیاواز و میلەتە جیاوازەکان. the product 10 languages in only a couple of hours. Talk to me about what it feels like to speak in a different language. لە هەست چۆنەکە بە چەند زمانێکی جیاواز it's amazing. I love لە زۆر سەرنجڕاکێشە amazing. it. I mean, I've never taken drugs, but I guess it's that feeling. It's a drug. It's like when people say that high, or people describe going to the gym and they really put these really big muscles. If I were going to the gym and sort of language learn, I'd be like this, you know? You'd be huge. I'd be enormous. Neither Richard nor Tim will admit they have a gift. They both chalk up Jed Melt's languages is about. Is there no Bobby Fischer of the language learning world? I would not say. Polyglot? If you want to be. If you really want to be. Home wondering, can I be a hyperpolyglot? If you want to be. If you really want to be. The question is, can you see yourself pulling out your flashcards during your lunch break? Whether Tim and Richard are engineered differently in the brain or not, they do agree. They're addicted. I would say so. I would say I was. بەڵێ هیوای سەرکەوتنتان بۆ خوازم